Anyway, sawa sawa. Yue, kwa tũtavye wathi waku, kũlingana na ũndũ ũkwona waendeewe. Nũkwĩw'a ta wĩ o kw'o kana ndwĩ kw'o, na ũseo wa wathi nĩ wĩva wavuma? By the way, mashabiki ngenda ũmatavya. Wathi wĩ kĩndũ wavuma, but nĩsĩ mũndũ amba vuma atete nĩ mwĩkesa mwana mũtani mwa mwana katĩkya na mbesa, but we nĩ ngua ntheve kĩla vandũ vonthe nĩmetĩkĩlile. Na ndienda ũmatavya kĩndũ kĩngĩ namũtavĩtye, lakini mwayakielwa nesa. Nakĩtye band yakwa ĩtwa Ngani Ĩkusya Boys Band. But ndyamaanisya Ĩkusya, place ĩtawa Ĩkusya. Namaanisya nini Ĩkusya wathinĩ. Ĩĩ. Navanga au nenda mashabiki mambũkĩlye mwene. Na manambũkĩlye mambĩa ndolo ĩta Ĩkusya Boys Band. Oyu band yaku ĩũlũ mũno. Ivo volume 2 mwa ndinena kĩndũ kĩtwa Ĩkusya. Nũndũ aingĩ mambĩa umĩte Ĩkusya, ve place ĩtawa Ĩkusya. Nyie ndithawa wa Ĩkusya. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩ band nake sino ĩ mwisho. Ĩĩ. Lakini Katicha mwene yĩkale na Ngani yĩtwa. Katicha ĩkale ndũnyũ katĩ, na ndonga ndonga. Ĩĩ. Na Ngani yĩtwa, kana? Na Ngani yĩtwa, isu. Ĩĩ. Ĩkusya mavetange vau. Ĩkusya vetange vau. Ĩsyĩtwa yu nĩ nthũku, ona yo kũkusya, ĩ. Ningĩ nĩmakĩe, ĩ, nenda nũkĩlwe nĩ mashabiki, ndiendaa na nĩ nĩsĩ mũno. Na nĩmaumakĩie nesa. Manamakĩa nesa, mambĩa nũkĩlĩte mũtiani kase. Ĩĩ. Na CD syaku, mũndũ wĩ Katicha itonya ũkwatĩkana va nũndũ wa masa, maikatũkũne kĩvelenge? CD syakwa no mũkwate kwa Mũtemba. Mwĩ Nairobi. Na no ũkwate pia kwa Nduku wa Moko. Vaa Kitui no ũkwate place yĩtawa Septex Electronics kwa Mutia. Yes. Na no ngũjaribu nĩtwae kwa Rosafi. Yes, isu nĩyo nene vyũ kũu. Ĩĩ, nĩngũjaribu nĩtwae kũu. Na Mwingĩ no ũkwata kwa twa ngoma. Na pia kwa digital. Ndikwasie mavisa. Sina mavisa, mavisa mengi. Kwanza ũkatwaa kwa Rosafi makosa saa 7 nĩw'a mũyo.